Ucaman ke Hanyotrep Border Disputed Redressal Forum Madan Meni Umasi sungo harengkat ki weipat ki seng bhalang haga artri ko banai no pra arjar arpo ar kila yakendo yo chief executive member ke Jaintia Hills Autonomous District Council ha office trai kam jong u ban ai de ka dorkhas halor ka jingkno poiwer u CEM ke Karbi Anglong Autonomous Council utuliram ronghang yiki nongsong snong ke mugro bat ki wei ki nongsong snong ha kaput kaba ula pen pau sikilat pathai khubor ha ka arpu khandai tri ku banai naiwing arajar arpu ar hadin ke jingwan her jurip jong u ya kasnong mukro West Jaintia Hills District Meghalaya kini ke jingwan jurip CEM ke Karbi Anglong Autonomous Council kalong hadin ke jingjia syaksiat yap kisan ngut ki nongsong snong ke mukro berway nong tri forest guard ke Assam ha ka arpu ar tri ku banai naiwing arajar arpu ar Adin wa dayo senyawi lagi. Kamu ong kijing kelam biej, yung chief executive member yung Karbi Anglong Autonomous Council, UCEM Tuliram Ronghang. Haga jing lai pai yung ki, haga arpa kumbeterik yung benai November, senam arjar tawar, hai tai hamukro, hai tau em ke forest, bit house ke yung pi. Terdap lagi jing senyaw kia, kau jur. Haga cukup po la penrem juri, yai ong yung u o i ki kasi penar yu chong wasa hai chnong mukro wa chakitu ki chnong wa marjan ki wa em hapo ka ilaka labang nang kulut pangam rliang wuju tip i kam ko blok won ong i kam ki tegi illegal settler jadi chemile wa chief executive member yung ka Jaintia Hills Autonomous District Council ne de ile ka jing tho ha ka jing to begini de ha ka ni ki jing tho man de kerpan ile ye ka Autonomous District Council mau chim kia ko yeni te de yo ile ka kam de yu ki media hagi por redep wa marsin yo e jing tip hey to we klam yung new CEM yung Karbi Anglong Autonomous Council te ne kalian yung CEM da manda pen untin kelah wo lene da pencheu le ka jing to wa ka jing klam ka yung new CEM yung Karbi Anglong te ne le siao tenat wa de yo ile ka jing tip wah akan ruterik yang menubnai daulai ulek gi inspection cerita spot area kemut semukro tegani man ko wi ko wa pensiau tenat ji dan nolor ini nagaliang yung ihi kam ka forum haga cukup por le ngayen ini por kamu pai nong som chnong wa nakatai ka thanya tai na po blok won te penrem juru ye gani gi jing klam ke yung niu CEM yung Karbi Anglong. Wa ongu yi wa i to ki tegi illegal setelah. Tegani woman kani kijing klam o man ko kijing klam pakla la ni kijing klam be to hadu kat te. Ka wa ye do man trans akban chu hile. Ne ba siao thu ga ye kate constitutional right. Kamut wa i waro le man iginong India. Ole unong India hi, ile ginong India hi. We pere ha kate tribes kamu ogi ha kate kur ga jai. Ha kate ga jai mo wa i ki to ki Karbi, wa i to ki kasi penar. Te ikan binong India, ye yung chong sa in any parts of the country. Cikiwan ko ngit how yung kari India. Wato uklam mo kiti illegal settler kamut anu ye ki foreigners don hise. Kiwawan ngit how pero chu om kam na Bangla na Bhutan gi ngit how. Kam ye kiti ye le om. Re ye iwan woman kam kinong India. Ik Indian citizen hi mem hok uklam kam te. Te ko poin ko arwan, wa ihi kam gi pai dong chong chnong khasi penar. Kiwa em hita po ilaka labang nang kulut ujuk ti kam ka blok won wato ito kitigi original we are the original settler hita nei baha em kitigi proof em kitigi ki evidence la dapat ilang ba yung ki historical facts we ito ki chong masa chwa hita more than 100 years than the Karbis la dapat according to the great historian of Assam Dr. S.K. Buyan on his statement he said that the Karbi come to the Karbi Anglong, Mikir Hills, now Karbi Anglong, from Tibet and Burma. And they settle in the bank of the Kalang River and beyond the Kupuli River. The entire Kaziranga Park, National Park, was their inhabitants. And they were driven away to the parts of the Jaintia Hills during the Kings of Kashiri. And they live under the
suzerainty of the Jaintia Kingdom and Jaintia Kings. Oh, hakatika jing koi wo tho kamte. Te kawi ka proof ka wapun sakhiat wa I to ko chong wa sa chwa he tai man go gamni. Nadu ki pertuj lum ki pertuj wa ki pertuj chnong ki pertuj thau wat ki chnong garbi the khut the sin the kitip benar mo kam ki lum chong kamu lum duria kamu lum chala air kamu lum pam perthan kamu lum lama bugi lum gu pher doi kitip benar surang kamu chnong kata ke chnong karbi ka umpowiang ke chnong karbi ke meni ke chnong karbi ke stong lapar ke chnong karbi ke takpar ke kharmi kamu kolum kamu thade waro ki jukti biwa de kitip benar surang hau ya ke chnong ki yong ki dang khut de pertuj benar ya ke chnong I kasi benar than boy ya kala hawa ya ki lum ya ki wa ya ki chnong ya ki thau de jer kamu de khut de pertuj hik tir benar penyuwa I to ki te ki treri tresnong hetai kate ko persakhiat sekawiwan wat ke tim thalik ki yong ki dang chim kliang ni ki kasi benar wakim dak tin ki chubu kam kanuksa kau ye tip nimrukom dari ke tin nimrukom ke jimut niamrukom wong baik ketika pronunciation that ni ke nimrukom mereka derive kon ke tin benar ik wong nimrukom pinchong pinti ongi imut pinchong pentia kate lawan kon ke tin benar the wat ke wi ke festival ko pau nam yong ki kecomangkan ongi kate kecomangkan le hiar ko na ke tin benar ha ke ko por yo penting gile na ki benar comang kamut wakut I wasin I wakam di benar kamu ongi ki kamut ki boy kam terukom te kan kamut chat kam te wong comangkan means mut chat benar kita dia waro kamut ki proof ki wa persakhiat wa ito ki trechnong treri heta te ha ke ne ba ite isnyau mie delele upriang wa ka ni ki cingklam I woman I ki tegi illegal setelah illegal tempat road transportation mo hakajing khajak hakajing to ukutuna pencheo ongai won re hakatu besni waro I de yulang waro da sekhilang kat UM lang hatu besni da sekhilang kitu kideng UM hapo katu ke saktiman ko cha siat tayar hatu besni yu to yu man hi wato kideng bukit ki thai do jangai iba yu wa du kideng serengan ki wa katu kideng serengan la kli kitu em kin run chin nyam chi he kam kita giden kamu nyukop he kamu to wakit kena du ni tanya khau ni tanya kitu yeu man kiwa kit ki panajan na itu hi te kawi kada wa wan raya ki jing khajia na kam ju klam bor ong bai wa nagani ga notification kharle itu di spasan pawi ile bun ki parado persenam I ko snyo thu pakala ke wa kenno I ki chnong mukro nre nga ong gam ni ne katu ka tha wa mai tu setangkam wa 1 kilometer ni nyau spa meter na chnong mukro ketu komot ko umbam ko umdi ke thau rep ke thau ki yong ki mar chu cross ditu kini ke polis asam la ni kini ki bor yong karbi anglong ki bor forest ng karbi anglong da ong bai ki ne da wan tu da wan tia da wan tu da wan luti ki na po asam kete wi jadi bai ti ki nong chong chnong mi ne cha ki pliwo mat I ki ti jing e nei ti daw ki hap ye cha ki se hap protect ki se kamut ya la ke jong ka ke rights ke yong ki te wong mon ne kamut wa kani total liman go du na ka dawa em ketiga jingya ketiga illegal timber wood transportation de mi kani ke jingya kajiana man go pakala du ketiga te na kaliang yung I ha kani ke jing tho the ong le yo CM yung ga yo CM yung ga Jaintia Hills Autonomous Council wo pa yo mardor wan hin hejwai le ne he wani thau wo yo open chiu ya I kam ki pa nyong chong ke em heta he po blok won ila kala bang phlut kam ju yo pa nyong chong yung ri Jaintia yung me khalia he ro ko wi ki ye ki te ki illegal settler ki ye ki te illegal settler wa ha ga wan gonong ri mo ong I illegal settler nei ba ha ka tu ga kentin ga wa kakam ke jingti bo yo emu pan ma ulone emu pan cheu ki ye ki illegal settler o ong gamut wa em ke jing siau thu pakala wa em ke jing siau thu pakala nei ba ite da pendam ye ki kentin illegal settler da ong le wa I ginong song chnong I tribal wa em po North East India untuk ki illegal settler dan nei ba ite o hawanu chagi thau wi wala da em kam o penche la da em kam o debate I to go kloy na he vet ni chimet rengkat wa ki parlok parjor ro man ki wa kloy di bet wa ki hagajing to ki ye ki te ko chong chua ki ye ki te ko khia chua chaki tha ki thau go cheta